Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma'akoum Prof Faisal Merraoui. Voilà une nouvelle vidéo. Cette fois-ci qui concerne le cours d'Yel Management d'Yel S1. C'est la cinquième vidéo d'Yel les séries d'Yel vidéo lidrna, li bdina min l'awwal. Alors au niveau de cette vidéo, Inch'Allah, on va traiter et analyser l'environnement de l'entreprise dans une première partie. Alors on aura deux vidéos qui concernent l'environnement de l'entreprise. C'est la première. Alors ما غادي تخسروا والو الا درتو جيم وتابونيتو لا شين يوتيوب وفعلتوا الجرس باش يوصلكم les prochaines vidéos ان شاء الله باذن الله. Alors commençons par une présentation d'une petite définition de l'environnement. وهنا فاش كنقول انا l'environnement ماشي كنهضر على البيئه، كنهضر على المحيط ديال l'entreprise. Alors que l'entreprise اللي هضرنا عليها في لا فيديو اللي قبل كانت هي ان سيستيم اوفير. فاش كنقول ان سيستيم اوفير ça veut dire عندها دي ريلاسيون مع l'environnement ديالها. ça veut dire عندها des interactions مع l'environnement ديالها، مع les clients، مع les fournisseurs، مع l'état، مع les associations، مع les banques et tout ce qui l'entoure. Alors que l'environnement, il peut être défini comme un ensemble des éléments extérieurs à l'entreprise qui peuvent impacter l'activité de l'entreprise, positivement ou négativement. Alors que tout ce qui entoure l'entreprise et qui peut impacter sa décision, c'est l'environnement de l'entreprise. Alors qu'on va essayer au niveau de cette vidéo de voir plus précisément l'environnement كcomposante de l'environnement. C'est-à-dire شنو هما المكونات ديال المحيط ديال l'entreprise. En premier lieu, on a l'environnement concurrentiel. فاش كنقول l'environnement concurrentiel هما المنافسين ديال l'entreprise. فهاد المنافسين عندنا premièrement les concurrents directs, la concurrence directe. هاد les concurrences هما اللي كيبيعوا des produits similaires à ceux de l'entreprise. فاش كنقول des produits similaires يعني des produits بحال مع les produits de l'entreprise. هنا je donne des exemples. مثلا تاكسيات مع بعضياتهم، يعني تاكسي صغير مع تاكسي صغير. Ce sont des produits, des concurrents directs. تاكسي كبير مع تاكسي كبير. Ce sont des concurrents directs. مثلا فاش كنشوف les téléphones portables. Les téléphones portables مثلا iPhone مع Samsung. Ce sont des concurrents directs. Et il y a aussi des concurrents indirects. هادو ناس كيبيعوا des produits différents de ceux de l'entreprise, mais qui satisfait un même besoin. C'est-à-dire le produit différent, ولكن qui satisfait le même besoin. مثلا فاش غادي نهضر على l'avion مع les navires مع الباطوات. Alors إلا بغيت ندير ان ترونسبور انترناسيونال، سواء نمشي في ان نافير في الباطو او نمشي في الطياره. c'est-à-dire deux biens اللي هما concurrents ولكن de manière indirecte كتسمى aussi la concurrence latente، والاولى كتسمى concurrence effective. La deuxième composante de l'environnement de l'entreprise, c'est l'environnement partenarial. فاش كنقول partenarial, ce sont الشركاء ديالي في العمل اللي كيتعاونوا معايا في العمل. Ce sont les partenaires directs en amont. فاش كنقول les partenaires directs en amont, ce sont principalement les fournisseurs directs. C'est-à-dire quoi les fournisseurs directs? انا مثلا كنصاوب الطبالي، une entreprise اللي كتبيع لي الخشب، la matière première. هذاك سي لو فورنيسور ديريكت ديالي. مي حتى هي راه بوسيبل كتشري الخشب من شركه اخرى. لا، هذيك الشركه اخرى ما كنعتبروهاش دي بارتنير. هذيك فورنيسور انديريكت كتسمى. لا، حنا هنا كنعتبروا لي فورنيسور ديريكت. كاينين لي بارتنير ديريكت اون نافال. فاش كنقول لي بارتنير اون نافال هادو في البوستيريوري، c'est-à-dire ما بعد لا فابريكاسيون، هما لي كليون ديريكت. اوسي بيان كاين لي كليون انديريكت اللي ما واخدينهمش بعين الاعتبار هنايا. فاش كنقول لي كونكورون les clients plutôt indirects كنهضر برينسيبالمون على مثلا انا كنبيع لواحد لا سوسيتي طبالي، هي عاد مثلا كتبيع الكليون في الاخر، alors que le client indirect هو داك الكليون الاخر. de même il y a les partenaires d'activité ou de filière. هادو هما ناس كيكونوا معايا في نفس لاكتيفيتي. مثلا شي واحد اللي متكلف بالصباغه ديال الطبالي، شي واحد اللي يقدر يخدم معايا في ديك لا فيليير داكتيفيتي ديالنا. بحال دابا ليكزومبل في الطوموبيلات كنلقاو مثلا شركه كتصاوب الكابل، شركه كتصاوب الروايد، شركه كتصاوب يعني الكاروسري. كل شركه شنو كتصاوب، وهما كاملين داخلين في اون ميم اكتيفيتي، اون ميم بلوتو فيليير داكتيفيتي، وهادو كيتسماو لي بارتنير d'activité. Les partenaires qui sont aussi les partenaires professionnels de l'entreprise, c'est-à-dire c'est l'environnement partenarial professionnel. De même, on a l'environnement
financier. فاش كنهضر على l'environnement financier كنهضر principalement على الناس اللي كيأكورديو ليا لي كريدي، الناس اللي كيعطيوني الفلوس lorsque j'ai besoin de l'argent, lorsque j'ai besoin des crédits, j'aurai des crédits de la part des banques principalement. كاينين عندنا l'environnement administratif وهنا كنهضر على الاداره العموميه بالاساس، كنهضر على l'administration publique. راه الا بغينا شي وراق خصنا الجماعات الحضريه ولا خصنا الجماعات القرويه ولا خصنا مثلا العماله، هادو سو سون دي كوليكتيفيتي، سو سون دي provinces دي كوليكتيفيتي اللي كيتعتبروا دي administrations publiques اللي كيعاونوا لونتربريز ولا كيأثروا على لونتربريز من ناحيه ديال من الناحيه الاداريه. De même, l'environnement juridico-légal. L'environnement juridico-légal, c'est ou les lois qui réglementent la structure, ou qui réglementent plutôt l'activité de l'entreprise. Je distingue entre l'environnement juridico-légal spécifique, il y a des lois qui concernent directement l'entreprise, soit fiscale ou la commerciale. Et général فاش كنهضر على فيسكال كنهضر على لو كوتي ديال لي زامبو ديال الضرائب، باسكو في الضرائب لي زونتربريز ما كيخلصوش نفس الضرائب بنفس الطريقه. مثلا واحد الشركه كدير ليكسبورطاسيون ماشي هي شركه كتبيع غير في المغرب، كل وحده والخصائص ديالها في الضرائب. وفاش كنهضر على جوريديكو ليغال جينيرال لي ريغلومون كي كونسيرن toutes les activités de l'entreprise. Je m'explique. هنا كاين des lois et des règlements au niveau de la nation. مثلا فاش كنهضر على الكود دو ترافاي، قانون الشغل سي ان كود اللي كيهم جميع الشركات، ماشي شركه اندستريال غادي تحترم لو سالاريي وشركه كوميرسيال لا ما كايناش هذه القضيه هذه. ليدي دو باز هي ان لونسومبل دي لوا داخلين في الكود لونفيرونمون جوريديكو ليغال اللي هما سبيسيفيك، راه سي دو ce qui concerne l'entreprise principalement, et général c'est l'ensemble des règlements qui concernent toutes les activités sans exception. Il y a aussi l'environnement géographique et démographique. هنا فاش كنهضر على الجيوغرافيك كنهضر principalement على الناحيه الجغرافيه. مثلا كنهضر على لو كليما. فاش كنقول لو كليما انا كانتربريز كنبيع في طنجة، ماشي هي لو كوتي ديال انني نبيع في مرزوقه، الجو ماشي بحال الوغ كو مرزوقه شي حاجه اللي هي مثلا مبرده بزاف غتكون خدامه اكثر من بلاصه اخرى. واش كنبيع في الغوغال ولا في الاوربان، واش في المجال الحضري ولا المجال القروي، لي زانفراستركتور ديال داك لونفيرونمون ديال ديك لو بيي كيفاش دايرين. لو كوتي ديموغرافيك كنهضر على الساكنه، مثلا واش انا غادي نبيع لي فام ولا لي زوم، واش غادي نبيع لي زاجي لي بلوز اجي ولا لي بيرسون اللي هما جون او لمن غادي نبيع. alors que l'environnement démographique imaginez que نعطيكم un petit exemple، انا غادي ندير واحد البارك دو جو في بلاصه ما فيهاش الدراري الصغار، ça marche pas, ça va pas être efficace. De même on a l'environnement économique. وهنا فاش كنهضر على l'environnement économique كنهضر على deux choses principalement. اول حاجه le système économique. فاش كنهضر على le système économique on a واش حنا في un système capitaliste او لا socialiste مثلا. alors في système capitaliste ما غاديش يكون مثلا عندنا لا كاباسيتي ديال ولا بلوتو في السيستيم سوسياليست ما غاديش تكون عندنا لا كاباسيتي ديال اننا نحلو كلينيك بريفي باغ اكزومبل، باسكو لو سيستيم سوسياليست جينيرالمون توت سيرفيس ايتاتيك اللي هو بوبليك اللي هو خاصو يكون جينيرال خاصو يكون ديال ليطا. الوغ كو الكابيتاليست فين كاين البريفاتيزاسيون بزاف، كاين الراسماليه بزاف ماشي بحال الاشتراكيه. دو ميم خصنا نسولو على لي فاكتور و لي كونجونكتور ايكونوميك. فاش كنقول كونجونكتور ايكونوميك مثلا الا كانت لانفلاسيون في البلاد، فاش كنقول لانفلاسيون التضخم لا هوس دو نيفو جينيرال دي بري. الوغ ايماجيني انا كنبيع واحد الطوابل كنصاوب الطوابل والماتيير بروميير اللي هي الخشب غاليه بزاف، سي ان بروبليم. ايماجيني كو في البلاد كاين الشوماج بزاف، مشكل باسكو لا كونسوماسيون غادي تكون ناقصه اوتوماتيكمون. l'environnement économique peut impacter l'activité de l'entreprise. On passe à l'environnement socio-culturel et l'environnement technologique. بالنسبة l'environnement socio-culturel, je donne un exemple très simple. On ne peut pas vendre مثلا الشراب en plein public في المغرب.
يعني المهم on peut pas le vendre à case ما نفرش بحال كتقول la religion ديالنا il ne nous permet pas de vendre quelques produits qui n'ont pas une valeur pour nous ou là qui sont illicites qui sont haram في البلاد ديالنا. L'idée de base هو ان le mode de vie des individus, les valeurs, etc. vont impacter aussi l'activité de l'entreprise. Là, je donne un exemple. Les restaurants, la plupart des restaurants bénéficient de le couscous parce que c'est de la culture nationale. L'environnement technologique, la technologie, يعني تا هو انا الا كنت كنستعمل دي تكنولوجي كثر القضيه مزيانه. Cependant, la technologie غناعسه ما تماش. Alors que plus de technologie, plus que je suis compétitif. نكون عندي تنافسيه اكثر مع لي كونكورون ديالي. Alors que واحد الشركه اللي خدامه لا كونطابيليتي مانويلمون ماشي واحد الشركه خدامه بابليكاسيون خدامه بشي لوجيسيال ايتترا وكتسهل الامور ديالها. Alors que la technologie constitue aussi un déterminant de l'environnement de l'entreprise. Aussi bien et l'environnement social l'avant-dernière. Alors la composante l'avant-dernière parce que l'environnement social qui est l'interne qui principalement le salarié. Imaginez qu'on n'a pas de bonnes relations avec nos salariés. Imaginez que l'entreprise ne respecte pas le salarié. Ça va impacter l'activité de l'entreprise. Et il y en a les syndicats. Parce que les syndicats, كنهضر مثلا على النقابات دي فوا كيديروا اضرابات اللي كتقدر تاثر على الشركه ديالي. علاش؟ باسكو اضراب ديال شي نقابه وكيكونوا لي سالاريي ديالي اديرون في ديك النقابه كيكونوا منخرطين مع ديك النقابه الوغ كو تا هما كيكونوا في اضراب كيطالبوا في الحقوق ديالهم باغيين يزيدوا في الصالير باغيين يزيدوا في مثلا في الاوقات العمل ينقصوا منهم باغيين يديكلاراو في لا سي ان اس اس يعني با مال دي شوز اللي انا ما كنكونش باغا نديرها ولكن كنصدق كنولي اوبليجي انني نديرها. الوغ اخر كومبوزون هو l'environnement écologique. وهنا فاش كنهضر l'environnement écologique كنهضر على البيئه افغي دير البيئه. الوغ كو العلاقه ديالنا مع البيئه هي اننا كناخذوا من عندها لي ريشيس ناتوريل كناخذوا الماء كناخذوا البترول كناخذوا الخشب كناخذوا اي ماتيير بروميير بغينا ولكن شنو كنعطيوها في المقابل؟ كنعطيوها لي ديشي اي لا بوليسيون. الوغ سي ان بروبليم ici. L'environnement écologique on doit en tant qu'entreprise on doit la respecter. خاص تكون عندنا une responsabilité sociétale envers l'environnement. C'est-à-dire نكونوا محترمين البيئة. Alors que l'environnement écologique on doit la respecter. On doit respecter l'air, on doit respecter l'eau, on doit respecter les ressources naturelles. Parce que les rejets des déchets, ça impacte l'écosystème environnemental. La pollution, ça impacte aussi. Alors l'idée de base, tous ces éléments de l'environnement, partenarial, concurrentiel, politico-légal, juridico-légal plutôt, économique, toutes ces composantes, l'entreprise doit prendre en considération. يعني خاصة تاخذهم بعين الاعتبار في الاختيارات ديالها. Et pour la prochaine vidéo, Inch'Allah, on va voir les différentes réactions de l'entreprise vis-à-vis son environnement. Alors avec ce point, je termine cette vidéo et je vous donne rendez-vous à la prochaine vidéo, Inch'Allah. Bonne soirée et à très bientôt.